Lebaka le etsang hore ke le kgutlisetse morao kwa ke lebaka la Bishop Stephen Bafana Zondo. Ke le kgutlisetsa morao ka lebaka la ditaba tsena tse mo beileng makgotleng, hore re ke re shebe hore na operation a neng a operata ka yona ka hara kereke ka mesebetsi ena ha e mebe e ntata e Satane a mo rommeng yona, e ne le mesebetsi e jwang. Ke re hopoleng hobane ha ke rate ha re ke ra ya le kgongwana hodimo ka lebaka la hore o sa le makgotleng a dinyewe, hobane ka hara kereke ha e ka moo bana ba bo rona ba tiisitse dihlooho ba bang ba bona ba ntse ba dumela hore e fela e le morumuwa. E no ba o na rongwe a kgeloa ka ho rata dintho tsa lefatshe. Mme jwale re bone Bishop Zondo ha a hlahella ka makgotleng a dinyewe mane Sebokeng Regional Magistrate Court ka case ya peto. Mme nyewe eo ya hae ya peto, moqosi moo ke Mme Tumi Ngulele. Jwale Mme Tumi Ngulele re hopole hore rona re mo tsebile morao e le PA ya Bishop Zondo. Nnete fela dipale tse ngata ha ke di tsebe, ha ke na boiphihlelo ba tsona, empa ke tla bua tse ke di tsebang tse kileng ka di netefallwa ha ntse re tsamaya leeto lena le mabosho-bosho re sa le Veritas, ra tloha Veritas ra ya Kgosheletsaneng. Hobane boholo ba ditaba di hlahile ha re qala Veritas le ntate Poopedi le mme Mapoopedi, hobane ke bona batho ba neng ba le ka hara kereke ya Rivers of Living Waters. Ntate Poopedi ke yena a neng a hlophisa mohwanto wa Rivers le wane wa Raboni Ministry wa Pretoria le ba bang hore hwantela kwana CRL Braamfontein. Jwale ke buiswa ditaba tseno kaofela ke lebaka la nyewe yena ya hae e neng e kene ka Sebokeng ka mona hara beke tje. Mo re utlwileng bopaki ba Mme Tumi Ngulele teng, a re fa operation ya Bishop Zondo hore na ho tlile jwang a mobete ho batho ba ileng ba mamela ditaba tseno tsa bopaki ba Mme Tumi. Ke utlwile ke nyaroa kore ke utlwisisa hore tsela Bishop Zondo a kgohlahetseng ka yona kore o a bontsha hore o sebeletsa ntata e leng Satane ka mapaki ao e Mme Tumi a neng a re fa ona. Mme Tumi hore ke nnete
Bishop Zondo e ne le moruti wa hae, mme e ne le prayer warrior le yena ka moo. O re ha sa tlo qala mesebetsi ya hae e mebe, o a ba bitsa o re ho bona Modimo o buile le yena hore a ba jwetse hore ba etsa thobalano, hore na ba etsa kerekeng kapa ba etsa malapeng, fela ba etsa thobalano. Modimo re ba kgaotse ka ditemana tseno no, hobane ba sitisa tsamaiso. O re mme Tumi o la lahla mohlankana wa hae hobane a na tshepa pono eo ya Bishop Zondo kapa o se porofeto kapa o eng ntho kwena. A lahla mohlankana wa hae ho boloka tshepiso eo e ba ileng ba etsa ona se moo. Ka morao ho ditaba tseno a sa tsebile Bishop Zondo hore Tumi ha sana mohlankana, ha ke no bua ka ba bang. Ke mona mankileng monyetla a qala tsamaiso ye mona ya hae ya mesebetsi ena ya hae. A mema mme Tumi kerekeng, a mo mema ka mme wa hae hore a jwetse moradiae a tle kerekeng, o a mo hloka. Ho na le mabaka a mo hlokelang ona. Jwalo ka ha na sa tsebile mme Tumi, a mmolelletse hore o na le ditlhoko tsa sekolo, o na tlameha ho lo graduate. Jwale ka lapeng habo, mme wa hae le ntate wa hae ha ona motho ya sebetsang. Jwale o na le mathata hore na o feta jwang ditemaneng tseo. Ebe Bishop o nka monyetla wa ho mo thusa ka ho mo kadima 4,000 rand hore a fete di-graduationeng. Ka mora 4,000 rand a mo fa mosebetsi ka hara kereke. Jwale ha ke tsebe hore na peto e tlile pele ho mosebetsi kapa mosebetsi o tlile pele, peto e tlile ka morao. Ha ke na dintlha mono. Ha sa mo bitseditse kerekeng, o fumana ntate Mphuthi, moloi ya moholo le yena. Ntate Mphuthi le a mo tseba Marivas, o fumane yena gate moo. Ya ba ntate Mphuthi o mo laela hore a ye ka ofising ya moruti Alina Podile, mme Alina Podile ha moya hae o robale ka kgotso hobane o se ile a feta lefatsheng la ba utlwang. Ha mo fumana le moo, o mo fumanana le moruti Vangile ka moo ka ofising. Jwale ha bonahala hore tona le leholo ntate Bishop Bafana Stephen Zondo o tlosa mme Alina le mme Vangile ka ofising eo, ha mo nke a mo isa ofising ya hae. Jwale mona ke rata hore re shebe tsela ya operate-ang ka yona. Ha founela mme Tumi hore a tle ofising, o founetse mme wa hae. Jwale mme wa hae e tlebe paki hore ke yena a fanneng ka molaetsa hore ngwana hae a ye kerekeng, mme a sa tsebe hore ngwana hae o yela peto kerekeng.
hore ha taba tse di ke tsa hlahela, jwale ho tlo bonahala hore tshutshumetso e kgolo e ne tswa ho mme wa hae. Mosadimolo wa Modimo a sa tsebe letho hore o rapela le letemona le leholo le sebeletsang Satane. O bontshitse mme Tumi hore Bishop Zondo ha ba se ba ile, hona le red carpet moo. Red carpet e qetile bakereki ba bangata red carpet eo. O itse o tlo mo rapella. Tjhe, ha re tsebe hore na mabaka a thapelo eo e ne le afeng. Jwale mona re tlameha ho hopola le ho sheba hore ke ile ka bontsha ha ke fitla ka 2011 ka kgola taba tsa di-oli re kene ka e se le 2012 hore oli ena e kgubedu ena ena le madi, ditlote tsa madi ka hare. Oli ena e tshehla e ke oli e mona ho sitswing bana ba di-abortion kapa ba di-miscarriages. E tswakuwe le dintho tseo. Jwale mosebetsi o moholo moo ka di-oli tseo tse ikgethileng, ha se tsona kaofela. Di-oli tse ka hara kereke di ikgethile, di kgethetswe le batho. Ba teng batho ba tsebang nnete, ba teng batho ba sa tsebeng nnete ya di-oli tseo ka hara kereke. Ho na le oli e etsang batho, e ba hypnotizang, e isang batho transeng. Ke e mona o tlo bona batho ha ba rapellwa, ba idibana, ba bua dipuo tse re sa di tsebeng, ba tlala thota borokong boo ba bona. Hoba mme Tumi Ngulele o bontsha hore bishopo itse ha phaphama borokong boo, ke ha iphumana a tsotse, naked. Hoong ho le kwana, borukgwe bo bonyane bo le kwana le bona. Ho tjhang hona ho dutse ka pela hae mona, ho se ho apere. Jwale mono o na le ka ho bontsha hore mme Tumi ha ka mo botsa hore na ke ka lebaka lang ke le tje, a tla bontsha hore o na le matemona. Mme jwalo ka hana mo rapella, matemona na lwana ke ona mo tsudisitseng. Hopola hore Bishop o ile ofising ya moruti Alina ana le moruti Vangeli ho netefatsa hore motho yo le ha ka phaphama hore o bituwe, a tla re mara ne re se babedi fela ka hara jarete, le bopaki tle bo be teng hore moruti Alina o na le teng le moruti Vangile o na le teng. Ke ka hoo moruti Vangile a na le teng, khotho a dutse ka pele moo. Ha mme Tumi a fana ka bopaki bo, moruti Vangile o na di ile hlooho hobane a tseba dinnete. Le yena e no ba o fitile lebanteng la Bishop, re tla moo ditaba di tletse mokotla. Jwale mona ke le ka ho le bontsha fela operation ya Bishop Zondo hore na e tsamaya ka tsela e jwang. Jwale mona re qetella re bona mme Tumi a bontsha hore o iphumane a tsotse ka ho swaba le ho swabela ntate Bishopo ke ha phutha mehaswana ya hae a apara. Yaba Bishopo o re ho yena o batla hore a mo tshepe.
a re bishop la kopa hore ke mohake hak ye mona re ntseng re bontsha hore ba bang ba batho ba ba le mathata ha ba kopana le ditemana tseo dikerekeng tse ba di kenang. Ha qeta ho mohaka a fumana hore phofu ya hae e batla e nolofetse, o re o mo nkile a kere mane kerekeng ho na le sebaka se ho thwang ke sick bay moo bakudi ba bewang ka teng. Jwale ha ke tsebe hore na phapusi ena e nang le bedroom ke ya hae Bishop Zondo ma restang teng ha e ba hloka ho phomola, kapa e hlile bedroom eo e kenyeditswe yona mesebetsi ena. O re o la mo tlosa ka mono a mo isa ka mona ka bedroomong hona kerekeng mo. Ha ba fitla monyako wa bedroom mono, o re o na re wa shata mme Tumi. Bishopo a moja ka bohale, Marivase ba botseba bohalenyana boo ba bo temona bo bishop a nang le bona ba ho tshosetsa. Itse ha moja ka bohale ya ba o sa kokobela wa inehela. Jwale bohale bono ha bo tsamaye bo le bong hobane o tshwere chemist ya boloi ho yena mona, e etsang hore batho ba dule ba na le letswalo ha ba mo tadima. Marivas le na le letswalo bakeng sa bishop wa lona, ha le mo sheba fela le kenelwa ke letswalo mangweleng le mathekeng, ke ntho ena e tshwereng. A kere ne ke le jwetsa ke le hlokomele baruti bana ba lona bo tla fumana ba bua sekgowa haholo ba ntse ba kenya letsoho ka pokotong. Le hlokomele, le tone mahlo hore na letsoho leo le bentse le etsang ka pokotong. Ha ba kena ka kamoreng ka moo, o re bishopo ke ha qala ho hlobola yena. Ya ba wa bona hore mona ha ke na monyetla. Ha ke rate le hore batho le nne le qeaqea hore na o na sa ba le o na sa etseng. Motho ha a tshwere dintho tsa hae di a o thotofatsa. Wa ferekana, wa kopakopana, ha o tsebe ntho e nepahetseng le ntho e ne sa nepahalang hore na ke efeng. O qetella o inehela. Mme hore le yena la qalella a tsola. Ya ba o hlwella bethe. Jwale drama ke ena mo e leng teng. Bishop Zondo o nanabetse yona oli yane e tshehla e tswakuweng le masapo ana a bana bana ba di-abortion. A tshasa botona bona ba hae ka oli ena. Ya ba o a mo kena. Jwale dikarolo tsenono bakereki ba teng ka khoto, ba kereke ya Bishop Zondo, ba ile ho mo tshehetsa moo. Bana ba reng bishopo wa tlamelletswa, potso kore na e kare ke ne ke utlwa ke nyaroa ke shebile moo ke le hae moo hore ditemana tsena tse bishopo a di entseng, kore ha ke tsebe le ona nkare nka di beha jwang, hobane ho betere motho ha o ipherehetse yena le dumellane hona le ha o mo qhekella ka boloi le teng. Hobane jwale oli ena a e tshasitseng e commandu a kere. Jwale o lo kenya kore jwale o romela meya ena ya matemona ho mme Tumi hore
a dumellane le yena ka ntho e nngwe le enngwe ya tla mo laela hore a etse ka mora thobalano eo. Jwale re hopole hore e ne se le thobalano ya bobedi eo, kore ka mantswe a mang letsatsing leno o mo bitile habedi. Ya pele peto o bontshitse mme Tumi la re ha tswa borokong o la a iphumana hore ka nnete mona ho na le ntho e ke entsweng le ha ne ke sena bonnete kapa bopaki ba hore motho enwa o na hlile a nkentse. Motho wa mme wa itseba ha o na le ntho e bang e etsahetse ho yena. O la bontsha ka lekgotleng la dinyewe hore ho na le ntho ena etsahetse ho yena. Jwale o soka bona hore na o possessitse mme Tumi jwang. Jwale ke ba bakae ba ba entseng jwalo. Jwale ntho e bohloko e mpe ka ho fetisisa kore e bontshang bosatane ba Bishop Zondo ke ena ya hore ha a qeta le mme Tumi ditemana tseo tsa hae tseno o tlisetswa dijo, papa le nama, ha ke tsebe le haeba meroho e ne le teng. Plate le nngwe mpa ba babedi. O fitla a kgwatha dijo tseno, ha qeta o di kgwatha o di fa mme Tumi o re nka tsa mo fa ntatao. Ke puo tsa Bishop tseo. Nna ke a mo tseba, ke mo tseba jwalo ka ke itseba. Ke puo tsa hae tseo. Ho tella le lenyatso ke ntho a nang le yona, o tshepile matemona na a tsamayang le ona. Ke ile ka re nna le yena re tla otlana, re tsotse le teng, ho sena apereng. A ska re ke mo shubile ka diwashene kapa ke la mo kgama ka skipa kapa ka hempe. Kore ke utlwa hore ke kgatfolo mona mo ke leng teng. Ke tello le lenyatso. Nka tsa mo fa ntatao. Hobane ntate wa Tumi ha a sebetse, o dutse hae, o lapile. Kore pherekano eno e la nkutlwisa bohloko hobane mme Tumi o re ke ile ka nka plate eno ka tsamaya ka yona. Empa ha ke le tseleng ke ile ka qhala papa ka ya le nama hae. Kore ke bohloko bo bokae bo. Monna a hlomphehileng jwalo ka Bishop Zondo, ditemana tsa hae. Jwale molaetsa ke batlang ho romela ho ma-Rivers kwa hore bana ba bitueng ba betwa ke Bishop Zondo phaphamang